Oboibi bwe chiombe nigo bwabeire bogokwanerwa ekero ase ekero ase chinsemo ao ime y'orogongo rwa Gusii. Rituko ria rero omosae oyomo nigo bono anyara kobwatwa neng'ombe y'oboibi ase ensemo ya Maya eyio egotoka ime ya Omosasa, Mugonga, Bomachoge, ekaunti ya Kisii. Omosae oyio nigo bono anyara kobekwa abiara, naboigo ekero anyara gotoka kare neng'ombe eyio Eibire korwa ase chinsemo chia North Karachuonyo ime ya Oyugis. Omoriki oito Gilbert Kobi agotoerera ase oroboti rw'okobwatia. Nime ase ekenyoro ki'amaya ase ensemo ya omosasa ime ya mogonga ase omosae oyomo anyare koba gakobekwa biara ase ogotoka neng'ombe y'oboibi anyare koba gekoigwa korwa ase ensemo ya Karachuonyo. Omosae oyio nigo agotebekana koba nabanto barenge batato abwo banyare koba bagominyoka bichuko nyuma y'okoumerwa neng'ombe y'oboibi eyio yakonyara koba gekorigigwa korwa North Karachuonyo ase ensemo y'Oyugis. Mimi ni mzee wa chief North Kanyajua, ng'ombe anaibiwa kwa area yangu, ndio tunakutana na hii watu kama iko na njia hapa, alikuwa watu watatu na ng'ombe mmoja anaenda pande wa juu, mmoja anaenda pande hii hii, ndio tunashika. Okay, naitwa Wycliffe Okoth Njika. Ah, sema Naitwa Wycliffe Okoth Njika, natoka Rongo District, Kanga Village. Uh, tulikuwa tumekimbiza ng'ombe yenye iliibiwa eneo ya Kanga. Hiyo ng'ombe ilikuwa imeibiwa muda wa saa 8:30 usiku, tukawa tumegundua muda wa saa 9, tukafuatilia tukaenda Riosiri. Kuna wenye tuliacha Riosiri wakiwa wanaitafuta, si tukakuja huku juu kwa hii nini yenye ilikuwa inaendelea hapo juu, so tukakaa huko na njaa juu venye tu Soko. Eh, kwa hiyo soko. So tulikuwa njaa juu venye tulitoka saa 9 usiku bila chochote. Sisi tulikuwa tunasema acha tu ikae, sisi tunarudi nyumbani. Ndio kufika njiani tukakutana na wenye walikuwa na hiyo ng'ombe. Koreng'ana nabanto barenge ase orogongo rwe nigo baikeria egekorwa eke iga bagoteba buna enchera eye tari ere engiya ase abasae bonye banye koba bagwesogia ase enchera y'oboibi bwe chiombe na egetambo keria ngetakeri onye koba ekoimokigwa. Nigo bonsi banyara koba bakobwatana na gwesoyia amo ase ogoteba buna eke negekorwa kere ekebe gekorete obosooku ase ensemo ya mogonga, na nigo kiarengete echiiro ya mogonga, korende bono ekero baikerwa nabo abanyanyimbo ba ogembo banyara koba bakomoira. Ni nini ungependa kuambia vijana ambao wako na hii tabia ya wizi sasa? Mambo ya wizi hii, mambo ya wizi hii, kama ilikuwa Bogere hivi mtu angekufa kitambo. Sisi hapana cheza na mtu mnaitwa mwizi. Kazi ya uwizi sisi hapana taka. Ase amarieta nkorokwa Makori, inde omochie Community Box in Nyarite Sub County. Security yabeire ense. Bono ase tosundoka chinyomba echi ikomi, abanto batari komanya enamba rabia. Lakini nkorwa yao nyere iga, bono togocha gochaka gotara botuko, goika okoumera esheria eborie amaboko aye. Abanyene chiombe echi iga nigo banyara koba bakweresera igoro y'oboibi bwa Nyakobo okoegena ase omochie obo, igoro y'oboibi bwe chiombe, naboigo omomura omosae onyara koba agokeresera ng'a chiombe chia Nyakobo chikoigwa igoro ase omochie obo. Hii ng'ombe hii si ya kwanza, hii ng'ombe ni ya tatu kuenda kwa boma moja, na hapo kwetu kuna uwizi ya ng'ombe, si ya kwanza, zimeibiwa na zikiibiwa zinaenda kabisa. Eh, hata hatukujua hatukujua eti tunaweza pata ng'ombe huko mbali. Okay. Juu tulikuwa tuna suspect ingawa inaweza kuwa zinaenda Riosiri, zinaenda kwa bucha, kumbe zinakuja huku ng'ambo. Ase abasae bare ase emiaka emeke banyare koba bagwetanga korwa ase ebikoro bi'oboibi bwe chiombe, naboigo neba nogotema, banyare koba bagotema chiombe chire ne amachiiko. Nararenge korwa ase ensemo ya bomachoge bwa borabu, Nkoriboteria getembe korwa ase ensemo eye iga, Maritha na inche Gilbert Kobi.